gethin wsos dwytha I ddechrau sut ath y tango? Ath yn oce, ti'n meddwl, os ti'n defnyddio y beirniad fel beirniad. Gathon ni 2-8, a ni'n bleis iawn gyda hwnna. A hefyd oedd y sylwad yn eitha positif hefyd, ti'n meddwl, y pethefnos diwetha. Ie, ni'n reit bleis. Ie, ti'n meddwl swn I alw chdi'n gorgeous gethin o hyn ymlaen? Os ti'n moyn, ti wastad I galw yna I fi anyway, dweud. Sim eisiau deud wrth pawb. Na, dda'n good. Wel, mae'n well na be wedodd I wythnos gyn, ti'n meddwl, wedodd I bod fi'n timid a dim passion a dim tan da fi, felly mae gymryd hwnna unrhyw diwrnod o'r wythnos. A pan ti'n sefyll o flaen nhw wedyn, mae'n rhaid bod hynna'n deimlad afiach. Ti'n meddwl be, mae lot o bobl yn gwrdd na, allai ddim esbonio fe'n iawn. Mae fe'n odd, ti'n treulio gymaint o wythnosau yn paratoi ar gyfer rhywbeth, ti'n rhoi dy ore, a wedyn ti'n sefyll o fan 4 person sy'n gweud, na, sbwriel, oedd e ddim yn ddigon da. Ti'n dorgal onest, ti'n mynd mas I gweld Tess, a wedyn ti'n gwneud cyfwaliad arall ar ôl Tess, a wedyn ti'n gwneud un arall wedyn ar gyfer y BBC2, felly ebyn y dweud, ti ddim yn siŵr sut ti'n teimlo amdano fe. Na, surreal di'r gair, mae'n siŵr. Surreal yn union, ie. A cyn mynd allan wedyn, cyn y perfformiad mawr, sut ti'n cael dy hun yn barod yn feddyliol at o beth fel yna? Mae hwnna lawr I... Mae hwnna lot I wneud gyda Camilla. Mae hi'n wych. Mae hi'n jyst yn siarad â fi wrth I ni gerdded lan. Fi'n mynd yn efrys yn siarad amdano fe. Gerdded lan at y llwyfan am y tro cynta, a wedyn dod allan i'n perfformio, a wedyn, na fe, dyna pam ni bod yn ymarfer, jyst canolbwyntio wedyn. Ond o'n I ar dan ar ddechrau tango. O'n I mor emosiynol, a nath ei gymryd 10 eiliad o leia I fi jyst set fel lawr. Ond achos o'n I jyst mor benderfynol I wneud job da. A ti'n siŵr bod chdi efo bod yn dawnsio ers blynyddoedd ar y slei, achos mae'n edrych fatha... Na. Dwi'n meddwl, pan oedd chdi'n uned 5, pan oedd chdi'n dawnsio, pan oedd ni'n... Milion Kelly. Ddim yn cofio hynna. Fi jyst yn mynd rwystredig iawn gyda fi hun. Fi eisiau fod yn wych ar y dechrau. Fi eisiau rhedeg cyn cerdded. Ti'n methu gwneud hynny gyda dawnsio. Mae'n mor dechnegol yn enwedig y ballroom fel tango. Felly, fi wedi dysgu bod yn amneddgar a dysgu ymddiried yn Camilla. A mae'n gweithio ar hyn o'r bryd. Ond gobeithio allai aros mewn I gwbl o wythnosau I ddod. A mae yna lot o actio hefyd oes? Mae dy wyneb di ar holl yr angerdd ma maen nhw'n sôn amdano fo. Yn union. Ydy hynna'n... Ti'n teimlo'n wirion yn gwneud o weithiau? Neu... Ie. Ond hynna'n hyder yw hwnna. Fi wedi dysgu wythnos yma. Mae rhaid I fi fod yn hyderus yn y fi fy hun I gredu bod fi'n oce yn neud trwy'r symudiadau. A os fi ddim yn siŵr ohonyn nhw, mae rhaid I fi dangos I bawb bod fi yn siŵr ohonyn nhw. Ti'n ma'n meddwl? Dangos y gwyneb a beth chi'n gwneud yn y tango eto. Hwna dio, ie? Fi'n credu, ie. Fel... Ie? Mae fod yn passion, dwi'n fod Sorry. llawn anger. Ti'n edrych ofn. Mae fod passion ar fan, ti'n ma? Ie? O ie, mae actio yn bwysig iawn. Dyna pan mae Letitia yn da, dyna pan mae Penny a Kelly yn eitha da. Maen nhw mor hyderus. Maen nhw'n mynd mewn I gymeriad. A falle allai dysgu lot gen nhw. Ond tegwch mae gen nhw hanes a cefndir dawnsio. Ie. Ond dyw'r beirniad ddim yn sôn am hwnna. Ys dim pwynt sôn am hwnna ar y raglen. Mae'n rhaid fi jyst gweithio'n galed a wneud fy ngorau. Dyna beth fi'n gobeithio wneud ar gyfer y samba nos fori. Samba. Nw'n siarad mwy am hynny yn y man, ond y dillad... Gwaith ar dysgu de. Oce. A ti'n mynd yn dechnegol yn. Ie, y dillad o bob dim ti'n gorau wisgo, wyt ti'n edrych lawr, os a ffrindiau'n tynnu arna chdi, wyt ti'n teimlo, dwi'n gorau gwisgo hyn. Ti'n gwybod yn iawn, gweithio ar un o 5 gweithio ar Blue Peter, ond ni'n gwisgo lan bron bob wythnos. Felly, mae'r gwisgoedd yn rhan o'r sioe. Ti'n meddwl, mae'n rhan o'r holl beth yn iawn gen I. Mae Camilla yn edrych yn anhygol bob nos adran. Siw bod yn anodd I chdi ganolbwyntio weithiau? Ambell waith. Na I ddefnyddio fel esgus pan fi'n gael y camera. Beio hi, ie. Bai ti o Camilla. A wrth yma, ti wedi bod yn OK? Ie. Ti wedi gweld y lluniau? Oedd hynna'n profiad odd? Gwisgo dillad daci. Oeddech chi'n edrych yn broffesiynol iawn fel model? Na, oedd yn cool. Mae mam yn apus. Mae wrth I bod gyda'r gylchgrawn, ond mae'n bwysig I wneud y pethau, mae'n bwysig I ddangos I bobl fi yna yn y cysylltiad, achos mae gymaint o gymeriadau mawr, mae Kelly a Penny, mae nhw Alicia, mae nhw ar flaen bob gylchgrawn, bob wythnos yn dyn nhw. Ond sôn am Kelly, nes ti ddarllen hit, oedd hi'n deud mae chdi a Camilla ydi gwrthwynebwyr mwyaf hi yn y gystadleuaeth I gyd. Do fe? Waw, do fe? Do? Waw, mae hwnna'n da, de. Yndi. Mae allan peidio sôn amdano ni. Ti'n ma'n be, os allai wneud e trwy'r samba nos fori, fi'n edrych mlaen at cwbl o wythnosau nesaf, achos mae lot o ballroom, a fi wedi dysgu gymaint mewn chwe wythnos. Ti'n gwybod yn iawn I ddim yn gallu dawnsio'n da. Mae wedi newid gymaint dros y chwe wythnos nesaf. Fi jyst eisiau gwybod pa mor ddall I fod mewn wythnosau I ddod.
Dwi'n siŵr gyda fi bob ffydd yn eich achos ti mor benderfynol. Dwi'n gwybod swn i, os oes ni'n methu wneud rhywbeth, swn i'n gwylltio a swn i yn pwdu. Fi wedi bod yn gwylltio. Dwi'n siŵr bod chdi'n cario ymlaen tan, bod chdi'n cael yn iawn. Sa'n gadael, sa'n bwta, ti'n gweld? Swn i wedi pwdu yn y gwely. Mari. Sorry, oedd hynna'n swnio'n od. Reit, y samba. Ti dwan i ddangos... Ti'n mynd i ddangos y samba i ti? Ie, a disgrifio'r ddawns, sut ddawns ydi o? Pawb yn dysgu fod yn proffesiynol, ond dim ond weithnos fydd yn dysgu. Wel, sôn am sut fath o beth ydi o, be di gofynion y ddawns? Dawns o Brazil, lot o symud, lot o adael i fynd, mo? Iawn, so geth. Y samba. Y samba. Dyda chydig am y ddawns, os wedi ddangos cwpl o symudiadau fi, sy'n gret. OK. Wel, mae samba yn dod o Brazil yn reiddiol, felly mae'n lot i wneud gyda'r carnifal a dy symud y corff. Dyna beth fi wedi ffynd o'n anodd wythnos yma. Ie, dyna, waw. I wneud gyda'r cluniau. Ie, da wan, gael da. OK, felly, tair peth. Peth gyda pengliniau, just wastad yn plygu, fel bod ti'n gallu bwnsio yn y ddawns. Wedyn, ti'n just wneud hwnna, ti'n cael ei teimlo. A wedyn ti'n dod mewn ar hips. A syniad gyda hips yw just fel bod, os bydde ni'n rhoi y llaw fyna, mae'n rhaid i ti gael gwared ond fe. Felly just yn union fel yna. Efo chydig o agwedd. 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 Plygu ffwrdd fel yna. Fatha bod gennych chi hula hoop. Yn union. A dyna beth mae Craig a Bruno a Ollie maen nhw'n gweud, where are those hips? Felly, dyma nhw ar gyfer chi. Yn eich gwynebau, feirniaid. A wedyn, felly, y coesau a'r cluniau yw rhythm y ddawns. A wedyn, ar gyfer y top y corff, dyna beth sy'n dweud y stori. Dyna beth sy'n neud y dod. Felly mae breichau yn eitha ysgafn. A mae'n rhaid nhw edrych yn dda, mae Craig a Ali'n wastad yn sôn mae breichau, felly bydd rhywun gweithio'n galed iawn a gael y breichau yn syth. Ar angerdd. Felly sy'n gael ar angerdd, ie. Felly os ti'n just wneud hwnna, tapo, a wedyn trio gael y tair peth gyda'i gilydd, a wedyn mae breichau yn dod lan. Dwi'n methu gwneud o gethyn. Waw. Sa neb yn gallu dweud bod chdi ddim yn gallu symud dy gliniau gethyn. Dyna syniad. Ond fel pob dawns, os oes gen ti'r syniad ar y dechrau, gen ti gyfle i wneud yn iawn. Ti'n blino ar pawb yn gofyn am yr angerdd yma wan? Ie. Dwi'n eich ti'n flin? Mae'n ei fi'n flin, mae'n beth da, achos mae'n ei fi'n benderfynol ar gyfer nos Sadwrn. Ac yn fwy angerddol, illa? Ie, yn union, ie. Sut wyt ti'n gweithio ar angerdd? Fi ddim yn gwybod. Eithon ni i, nath Cymru mynd fi i noson samba, wythnos yma, a dyna'n gret. I fi, hunan hyder yw e. Mae'n mas na, credu yn fy hun, a meddwl bod fi'n gallu gwneud y symudiadau yn iawn. Ac ar ôl mynd i'r noson, fi'n dechrau mwynhau dawnsio. Fi'n mwynhau dawnsio. Ti'n mynd i gario ymlaen o hyn? Gobeithio, ie. Yn dweud? Ie. Ti'n edrych yn y drych a fatha? A wedyn dwi'n meddwl, dwi'n ama. Ar ôl. Ti'n edrych yn y drych weithiau ymarfer yr angerdd pan ti'n brwsio dda neu rhywbeth da? Na. Na. Na, ni'n neud lot o waith a ni'n neud lot o pethau adre hefyd, jyst i weithio ar, sut ti'n mynd i edrych. Achos fel yn ti'n gweud, mae'n lot i wneud gyda actio, ynddo fe? Yndi. Wyt ti'n gallu stopio meddwl amdano fo o gwbl ta ti'n breuddwydio am... Drwy'r amser. Ti'n meddwl fi'n meddwl lot am? Be? Samba roll. Ti eisiau trio? Ie, oes. Right, na fe. Ti'n barod yn hwn? Dwi'n yn gwybod. Ti'n siŵr? Be dwi'n gorau wneud? Felly, dyma beth ti'n gwneud gyda dy draed, iawn? 1, 2, 1, 2, 3. O, Gefin! Ond, Sa'ch chi'n gallu dechrau'n hawdd? Barod? Felly, 1, plyga drosodd. Dyma, ti'n neud samba. Dyma was. 1, 2, no. Na fe. Be oeddech chdi'n feddwl o'n fi ta? Sylwada? Sa'n gwybod, dyna ni ddim yn gweld o'n i rhaid dynnu ti. Oedd o'n teimlo'n dda? A mae'n dawns anhygol. Dwi efo bob ffydd yn eich gethyn. Pob look. Diolch. Ti'n pleidleisio? Yndw? Le 20 waith? 2 waith. Na, 20 gwaith. Sôn am yr angerdd ma ti'n trio gael. Dwi'n meddwl bod gennych chi lot o angerdd a cemeg efo'ch gilydd. Be sy'n mynd mlaen ta, dipyn bach o... Na? Sa'n gwybod beth ti'n sôn? Mae pawb, mae'n gymaint, sibrwyd, fi wedi clywed si ynglyn â'r ffaith bod fi gyda Camilla, ond y peth yw, mae'n rhaid i fi ddangos i bobl bod yna gemer rhwngddo ni. Ni'n ffrindiau mawr, ni'n chwerthu'n drwy'r amser, ni'n gweithio ni'n gilydd drwy'r amser, a ni'n mwynhau dawnsio ni'n gilydd. Os ni'n gael ffroi a ni'n dechrau dawnsio, ni'n anghofio am bob dim, a ni'n just mwynhau dawnsio. Gweud y ti, dim yn ymlaen. Da chi'n swnio fel cwpl hapus iawn? Ie, wel na fe. Yn y studio ddawns, mi ydyn ni. Beth sy'n siŵr gweud? Na, o ddifri, bydd ni'n gweithio ti. Oce, dwi'n coelio chdi.